Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagip nak siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tao. Gapo kadagiti na indaklan abanag, nga inaramid kanyak, timan nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti may sa kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparangarang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda. Inikat na dagiti pannakabalin, dagiti ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akaasyan ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Agtallo abulan anakipagyan ni Maria ken ni Elizabeth. Kalpasan na nagawid ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dandanin niya. Umado ti aguyak. Bumasit ti agdigos. Nya pa. Madipay jay nya naganan advent candle tayong ke nalubat pay maengatan nalubat tay aminan. Ala naman pay kasta umasidegan dandanin niya. Dahito'y Ebanghelyo tayo, tay kanta ni Maria, Magnificat kuna tayo. Ni Apo Floro Bautista, taga-Abra, nalang composer nga pa, di iso inkanta na. Iso da kan kantaan tayo. Inikan na titono na, dahito'y kuna ni Maria, iso da kan kantaan tayo. To'y puso idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo. Dayay, ketagragsak. Singer akmat, pwede ko na yohan. Adan to pay composer ke singer, kasi kinantana mo ila kantana ay kinompos na dinalpas ta program. Di ti kantana kitaan tayo. Kas ano nga ti karagsak ni Maria idi kinantana daytoy. Lada kayo ti mang-imagine. Kas ano nga ti level ti happiness na idi kinantana daytoy no 1 to 10 sigurado nga 10 nga ta. Apaya kasano napasama, kitaan tayo. Umuna, ni Maria, describe tayo ni Mary. We try to describe the life of Mary. Padasin tayo nga i-describe. Ni Maria, she was just an ordinary woman, very ordinary woman. Kala ko mano ditoy, ada tayo kumatimay sa nga barangay, ti poblasyon, ti balay na kumaka, ijay igidhaan nga nakasentro. According to dagatay istorya, ajak pa'y nakapanmut ijay birthplace ni Maria, tajak pa'y manakapan ti Holy Land. Ijay igid na sulinak, awan ti naganda iti gimong uneducated, haan nga nagbasa, awan ti kalakuma dagatay akumda, handa ko mga BSW, wano RIC nga agsala ti ikebreke harat no daytay, ada piyas-piyasta ka na Christmas, awan ti akum, anyaman nga tanok nga akum na itigimong, ordinary woman. Awan pagpilyan na tibiyag. Kala ko kunada nga rod ka, baka nalinlinis pa iti dakulap ko ni Mama Mary. Taapaya, anya tigganak, ballpen, bola ti tennis, biblia, datay ordinary nga igganan. Kutsara niya, kinpasaray mo't pagpulutanan. Isuna ka, aggulgul, tibado da kinakirsang, agsa do iti danom hamang alakan niya tayo nga taga Salcedo nga linukatam ta positin, haan ay suna ka ordinary woman. Awan pagpilyan na iti biyag. No kita aka, natural ani Maria hanga kalatatamon apo dagiti unda kayo mga babae nakadado peke kanyayo apaya ada peke nga kiday ada peke nga lipstick ada peke nga kuko agramang kuko apay dape gayem peke nga kukon
kurimatmat. Daray tay. Umay maki nya naga umay agbles kanya kap aputan na di kurimatmat na apayan na nagatidog kun namlano ipos ti kun namlano daytay sanga patagwam ta kurimatmat na agap apot. Inuyaw ko pan na impaikat. Pay ta kurimat mo no di makkel ko na pan awang pagpilyan na tibag, awang pagpilyan na ordinary, very ordinary. Ngam dayto gi ibagbaga tayo manunga aldawan nga jikinano mo mailang langi nga rod ta ti Israel garod ke dagiti tattao ti Israel ke manunga tawon nga naadipen da awang karkarbengan da slave nga rod slave awan ti karbengan da isong enroar ti Dios kan isuda ija Ehipto idi kuan na pandajayan tatan ni Marian isuda jayan. Dijay ti kung kuna tayo nga di kinanumo, haan lang nga di kinanumo ti biyag. Dijay na ilumlum ti basol ti taon, ngam imay dinanon ti Diyos. Kani Maria ti perfect nga example iti dayta. Nanumo awan kabkabailan na. Iso di nakita nan, apaya nga ija ayan ti balay ni Elizabeth tinagkantaan na, visitation dayto yan. Oh. Visitation dayto, di isusoknal. Ito magrosaryo mga babakit no daduma. Agaan niya na ganan, handa nga agsusurot ta pasig da mga kaririing lang nga rodan agkabaw pay gasam pay mata nang ida ja kamo no sinno kanyada nang ida ulo ti naragsak nga misteryo ni apo nya nagapan na kaya nak isusoknal idi ko na ilan sa mo ti krusen ni matay mata pinaglalaokdan. Haan sa unanak. Visitation dito napan na binisita ni Elizabeth. Apa yung napan na binisita? Para kanyak ada kamo nalipatak ti kuanan ngam to no kitaan tayo ti purpose na nga ng bisita umuna ada talong mabalin tayo nga kitaan umuna apan na paniknekan di kuna ti anghel nga malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth nga bakbaketan masikugan no pay bakit una yan wala nakigtot mo ani Mary. Nakigtot mo ani Maria, kasano agsikog ni Manang? Kibakitan. Sa ibaga nang agsikog ak birhenak nga ubing. Napanamot api na nagnekan nga, idi nakita na, ay, ang lagayam nga si Sisyak. May isa. Maikadwa, nakipagyan isuna ijay. Manong bulan? Talo. Inam abulan ti sikog ni Elizabeth, nagyan ti kayat na nga sa uwan, inuray na nga naganak. Sa nagawid. Tinulungan na. Imagine mo ta, 75 years old mga kasinsin mo naganak, kasano pa nang tarakan na daw. Kasano ti pa nang ikabil na tilampin, diyan mo na dalampin idin, awang pa'y mo pampers ang ata. Inuray na nga naganak. Maika-lotos yo, the divine anya naganan, the divinity, nga naaramid anya dayjay, di pa naggaraw ti ubing, ijay tiyan ni Elizabeth, idi makita na ni, malagip yun dayjay. Ay haanan, itagtagi inap yun laang, nakaturog kayo. Nagkuti tiyan na, tayo maipakita jay divinity, jay pa nagrukbab ni, kunada pa nagrukbab ni San Juan Bautista, ijay tiyan ni Maria. Dahil iti mabalin tayo nga pampanunutan no apay nga napan na binisita. Kaya di nakita nan kuna na si katinenggasatan ka nagiti babae, nagkuti ti kuna ni Elizabeth, nagkuti dahil ubing iti tiyan ko. Siya nagasat ka, Maria, kuna na, kindi yung ubing nga kasinsin na ni Elizabeth. Iso nagkanta ni Maria, so dahil to'y puso kidaydayaw na. No kantaan ta diya kasaya atin yung atuladan yung jiragsak ni Maria mo nga nagkanta. Hindi kayo mo tinagkanta mo, nakabalba, to'y pasake, day-dayaw na. Nakabakbakuyad mo, kaslama nga siraragsak, datakan tayo. Nagragsak. Kaya ko na tayo, ulitin tayo, mano ti percent, ti level, ti happiness ni Maria, idiing kanta na dayta. No 100, ti pagkikiro ko yan, 100. Imagine ta, ordinary woman, iso ti pinili ti Diyos nga, inji-explain ti anghel nga ming kanya na. Ti pampanunutek nga kwan oray na bayag idin ko kwa. Baka dayto ila tinapablaak nga DJ panagparang ti anghel kini Maria ka DJ lang ata ti naipablaak na isurat iti Biblia tayo ngam siguro ka continuous hanlang nam naminsan nam namindwa nga nagparparang ti anghel ken kuana. Inyek explain na.
Siguro inlawlawag na. Ngamin ni Maria, idi kinantana da ito'y magnificat ko na tayo. Nagsirib. Ubing, 13. Haan siguro nga na minsan nga nagparparang dati ang inlawlawag siguro di anghel no inya ti purpose na. Nagsirib ni Maria, ubing 13 kun anak winarawarana dagiti na tangsit winarawarana. Hanin baga na di jay? Wow! Sapay adda kay pay laeng. Kaya mo, tawang mo tinatangsit. Gasam di jay, dagiti na naturay, anya naganan, inikat na, dagiti ari, iti turuno da, dagiti na baknang, pinagtalaw na nga ima-ima. Nangalaan ni Maria, very ordinary woman, hanga nagbasa, tisirib na. Iso nga ti kung kunada ka, oray sakmat ako nakmat ka, siguro, haan nga na minsan nga nagparparang di anghel keng kuana, inyek explain na, no anya ti purpose daytoy, o may nga mangisalakan. Haan siguro na minsan nga nagparparang. Iso nga nagsirib mo tin, idinagkantan ka, nakaununag mo di kayat na nga ibagan. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo, kasano pa nangam mo ni Maria nga nagubing ta? Karina kadagiti amma tayo. Ni Abraham nga adipen na intanok na. Kadiji igid. Kita nyo di dya. Iso nga kunak haan nga nam na minsan nga na para inlawlawag ti anghel king kuana. Wano, anya ti mayat nga pampanunutin tayon, gaputa sinareken tinadyosan, abagi gaputa masikugan. Simreken ti sirib. They might give of the Holy Spirit, anya dagay wisdom, understanding, knowledge. Di mayat pa nga pag-reflekan tayo, gaputa simreken ti nadyosan kanyanan, inted nan naan anay alaing. Inted nan naan anay alaing kin ni Maria. La, kitaan nyo, mano ti approximately 14 to 15. Doon sa magtawon ti 14, 1 to 15 kanya tayo, kaya na nga ibagaday ta. Ma-imagine mo nga kaya na nga ibaga data nakaununag dati kanta ni Maria. Naglaingan, nagsirib mo nga biglan, kaawam mo ti pondasyon ko madayjay nagadalan na. May isa nga panunutan tayo diyay katalag tayo ka simreken at nadyusan kanya na iso diyay impablaaknan. Nagbalinan nga kasla propeta na ununag pa ngam kadagiti amin nga propeta di imbagan ni Maria. Kinumpleto na mo dagiti imbagbaga ti propeta. Nga nagjayan, marpuog to, mangabak to, agbalaygen to, palintagan nyo ti dalan na. Anya tinapintas nga maadal tayo kin ni Maria. So dito yan agrag-o. Gapota simrekan tinadyosan keng kuana, di level ti happiness, agrag-rag-o. Iso di kanayon kung ibagbaga kanya tayo, ti kawustay kuman, uray narukop mo ka ti lubong garod, idi basol garod, si babasol, ngam sinarek, hanga sinarek, dinanon ti Diyos niya, babaan kin ni Apo Jesus. Iso nga ti concern tayo kumatatan ka, agrag-rag-o. Agrag sa kaitan lobo, na. Kalajyakan tayo di kalmanhan, nga amo di kantan ka, agtip-tipat latamot, na. Agrag sa kaitan lubong. Ni Maria, ti perfect nga example, ti kinaragsak, edi kinantana da ito'y, gaputa, dinanon ti Diyos. Kadejay ti attitude tayo. That is why, isong artiko na tayo, nga aramidan tayo amin, nga pangragragsak, kankanta, dekorasyon, salsala, kakaan, sagsagot, lechon, sa kanto agpa-blood cam numalpas ti Christmas. Amin, aramidan tayo, amin daytoy. Tapno, maragsakan ti lubong. Maipakita ti ragsak ti lubong. Tapaya, di nga ro, dinanon na tayo, intanggaya na. Isong katunggal, rambakan tayo ti Christmas. Aramidan tayo dayta, panagragragsak. Kasi anya ti yuko na tayo ragsak na iso kumamot ti kawus tayo iso nga haan tayo ng kumana nga makita mo dayta tatan aka dapay la dagitay inya naganan dagitay kakabsat tayo nga ti kawus na ka sa bali kunada no nag 55 kan
Nag-50 kan, pilyam kanon dagiti kaaruba. Ang ati lapas-pastor kam di balay mo, umuna niya tiliklikam nga kaaruba, daytay, chismosa, makibibiyang tibiyag ti kaaruba na. Ngam no kasjay kamat, agmamats kayo, besi ti awag yo ti tonggal maysa. Toxic na yay. Maikadwa dagiti full of anger pa ila tibiyag na, lakayon, bakutan, duduuganan. Adda dagiti masarakam nga tao nga, ureg tungtungtong kayo, galit pa ila ti adda ti puso na. Maikalo nga liklikam, dahil awanan ti future, ti panagkita na ti biyag, kastoy kon, matayak ton, agsaksakita, kawanan, matayak kon, alaan ako man ni Apo Diyosen, Father, jak mo lama matayan, na lanaang kanta matay ka, ay haan, kunana mo lagarod. Iso nga dagidyayan, liklikan ng dagidyayan, ti kawus tay kuman, dagidyayan, agrag-rag o. Adda mo sakit ko, uwan ngam karbangam ti agrag, ay kaluntegam, adda karbangam ti agrag ota, sakit ka na yun, garot ti biyag tay, ti sakit, sino ayat ang agsakit, adda problema, sino ayat awan problema na. Ngam no nakapokus ka kadagito, ya malipatam ti agrag o. Sino ayat awan pakarigatan na, sino ayat haan nga mabannog, sino ayat haan nga mauma, kabalay mo no, di mo't agbalbaliw kuma. Isungar nga ti attitude tayo kumatatan, iso dayan. Rimbawan kuma, tiragu tayo, dagiti pa kasi kanan dito yung biyag. Iso nga ni Maria Encantana, To'y puso kidaydayaw na, ket agragsak, to'y kararwak, gapo iti Diyos, anang isalakan. Kantaan nyo nga nasaya at akin amirisin nyo aji kayat na gamin nga ibaga dataman ti mo problema yo gamin diti kompos ni Apo Floro kas ano nga magawat agkakaes kanton nalipi nangisalakan kanyak nagngato mo ngami mangrugi ka na baba inton ngumato marigatang kan ngam ni imaginam DJ kunana nagmayat ulitan tayo tapos maawatan tayo nga nalaing To'y puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo. Tet agragsak to'y kararwak, gapo iti Diyos anang isalakan. Dayjay ti tanok, dayjay ti rag-o. No ma-imagine mo ni Apo Diyos nga insalakan na ka, agrag-o, dayjay ti level ti happiness. Iso nga dayjay kumati kawus tayo. Daya kumamo tinagmayat nga ikankanta tayo. Alasaya atin yung kantaon into no agkanta tayo. Kinukuna tayo, nanumo, nagbalin natanok. Dagiti natangsit, winarana, dagiti na naturay, in babana. Dagiti kunada nga dagitay, dagitay nabilag, inikat na tibilag na, taapaya, dahi tatibay pan nakabalin ti Diyos. Kanya mo tibay apply, ay ipadas tayo, itibiyag tayo. Awan, kung natay manan, ulitin tayo, haan tayo nga ma-questionaran ti plano, kintigaraw ti Diyos itibiyag tayo. Masapul laang ti submission, itid mo tatid biyag mo kini Apo Diyos, agragsak ka dito'y alubungan. Uray pa agkara itibkol tayon, uray pa agkaraabak tayon, agragrag o dayay puson, rimbawan ko matiragsak, dagiti amin nga pakasiknan, rimbawan ko matiragsak, dagiti amin nga pakarikutan, dayta ni Maria, inatayo. Isungar nga ko natayo ka, agpakpakaasak, dayay opening prayer, agpakpakaasak kin Berhen Santa Maria, tapaya ikakaasi na tayo kuma iti Diyos. By the time nga, down na down ka, tigundaway nga kasla mo upay ka. Itigundaway nga kasla maababak da yari nam. Tigundaway nga kaslahan nga sungsong batan ni Apo Diyos di kararag mo. Kapintasan nga agkamang kini Apo Santa Maria. Iso ti mangibabaet kada tayo. Kapintasan nga agpatulong kini Apo Santa Maria. Ta iso ti mangidanon kada tayo no. Ti feeling tayo kahang nga mangmangag ti Diyos di kararag tayo. Kapintasan nga agkamang kini Apo Santa Maria. Ta iso ti mangidanon. Dagiti iyar aro nga tayo.